Marmut, marmut, marmut. Marmut. Pak RT. Iya. Kenapa? Pak RT. Eh, kagak ada sopannya bocah ya? Pak RT. Ini. Ah, Pak RT, sini Pak RT. Mau ngapain? Ada berita penting. Apaan? Ada dua berita penting. Yang pertama, iya, Pak. warga mau kesini mau demo. Yang kedua, sebentar lagi mau imsak. Oh, mau imsak. Alhamdulillah. Oke, bareng-bareng warga. Hitungan dari 10, 8, 7. Bu, Ibu panggil saya ke sini kenapa? Suasananya, Pak. Iya. Aduh, saya bukan apa-apa. Angker, tahu angker nggak, Pak? Saya tuh angker, Pak. Anggun tapi keker. Tapi kalau ngomong-ngomong soal cewek angker, saya kan tadi bilang nih suasananya nggak enak. Saya mau manggil dukun. Kenapa yang datang Reni Jayusman? Saya paranormal. Ibu emang pernah ngeliat setan? Saya pernah ngeliat setan, Ibu Pak. ngeliat setan lari? Wah, saya ngibrit, Pak. Tapi saya nggak percaya. Kenapa? Setan yang lari ngeliat ibu. Nggak mungkin. Kemarin loh, saya lari, setannya lari, semua lari, dikejar anjing di belakang. Saatnya kita kuis! Sip. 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 Kampung Sahur Bejo. Apa sih? Angker. Eh, sini kalau datang sini, koreng, sini koreng, sini. Komeng. Komeng. Nama siapa nama? Belum mateng nih blimbing masih diikat. Eh, Pak Komeng jangan norak, ini bukan belimbing. Ini pisang, Bapak tau pisang apa Pak? Pipinya udah usang. Ini dia. Pak, Eh, ketakutan. Eh, panggil, panggil. Oh, ya. Takutnya kena yang lain, Pi. Oh, saya. ada telepon. Wah, apa ada telepon? Passwordnya. Passwordnya Kampung Sahur Bejo. OA, OA, oke. Kampung Sahur Bejo. Cakep. Dari siapa, Pak? Warga, tunggu sekali lagi supaya lebih semangat. Kampung Sahur Bejo. Oke. Oke, mantap. Sip. Dari mana Bapak? Dari Jakarta. Hah? Dari siapa? Dari Jakarta. Dari Dari Jakarta. Pas banget Pak dari Jakarta. Sebelah kanan saya ondel-ondelnya Pak. Pas banget dari Jakarta. Soalnya. Ya, langsung soalnya. Langsung aja. Langsung. Bapak, Bapak. Oke. Nah, hadiahnya totalnya 5 juta rupiah dipersembahkan oleh RCTI. Ya. Untuk satu orang. Enggak, untuk satu orang 2,5 juta. Betul, 2,5 Iya, juta. Iya, 2,5 juta. Oke, kuisnya adalah kuis tega. Terjadi apakah gerangan? Wah, tuh. Bisa tuh. Coba jawab. 2,5 juta rupiah. Oke, pertanyaannya. Baca, Bang Komen. Instruksinya. Opi dan Sapri memegang karung. Ya. Oke, karung. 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 Karung kenapa jadi selampe lu, Bapak? Karung. Oh, karung. Karung. Karung ya, karung. Bukan itu. Oi, oi. Ngapain? Main gelayutan aja. Itu bukan karung. Apa? Karung. Karung. Pi, kasih tahu nih Emang Bang. apa? Opi baru teman gue. Masa gue dibilang karung, Pi? Bukan karung. Apa, Pi? Kasih tahu, Pi. Empelan. Oke. Akan terjadi apakah gerangan? Ya. Iya. A. Sapri balap karung sambil menggendong Opi. Atau B. Opi balap karung sambil digendong Sapri. Taduh pertanyaannya. Tanya dengerin aja. Hah? Ulang, ulang, ulang. Dengerin Udah aja. penasaran dia. Akan terjadi apakah gerangan? Dengerin. Gerangan. A. Sapri balap karung sambil menggendong Opi. Tuh. Sambil B. Opi balap karung sambil digendong Sapri. Ya elah. Yang mana Pak? Apa? A. Hah? A. Bunyinya? Sapri balap karung sambil menggendong Opi. Tuh. Ah. Coba, coba. Coba. Tarik. Tarik. Iya, 2,5 juta untuk Bapak yang ada di Jakarta. Satu lagi, masih satu Oke, lagi. Satu saksikan terus Kampung Saung. Bejo. Bu, Punya warga. Maklum, burung kesayangan. Mendingan ketok meginiannya kagak bunyi-bunyi tuh burung. Ini mohon maaf nih, Pak RT mana pernah beli burung di Indonesia? Di mana? Amerika. Amerika itu 200.000, Ameri ini 100.000. Yang murah belinya sampai Saipul 20, habis nyolong dari mana tuh dia tuh? Gila. Turunin. Apaan turunin? Enak aja lu. Lah burung gak kedengeran suaranya. Itu. Lah. Nih, burung kalau biar bunyi, Iya. turunin. Turun. Biar orang tahu. Gimana? Ah, bukan burung. Burung. Pak RT. Ini sarmut. Hah? Marmut. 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 Oh, marmut. Marmut. Pak RT. Iya. Kenapa? Pak RT. Kagak ada sopannya bocah ya? Pak RT. Ini. Ah, Pak RT. Sini Pak RT. Mau ngapain? Ada berita penting. Apaan? Ada dua berita penting. Yang pertama, iya, Pak. warga mau ke sini mau demo. Yang kedua, sebentar lagi mau imsak. Oh, mau imsak. Alhamdulillah. Oke, bareng-bareng warga. Hitungan dari 10, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Imsak. Imsak apa tahun baru pakai dihitung? Imsak pakai kandal. Jangan berisik, Pak. Di TV gambarnya tulisan doang. Tuh kan, 3 menit. Oh. Nggak bisa lagi sini. Sayang ini. Iya. Ini udah bilang, ini masukin. Buat besok kan masih. Tadi bener tuh Bapak ngobrol sih teh. Iya. Omongin nih warga. Selamat berpuasa. Ya. Baik warga-warga yang lagi makan segala macam di stop ya. Udah imsak sekarang ya. Semoga puasanya mendapatkan keberkahan ya. Amin. Diterima, Pak. Iya, diterima amal ibadahnya. Pak, jadi gitu Pak, warga pada mau demo ke sini Pak. Kenapa? Karena tidak suka dengan Indonesia Kepres. Tuh, tuh. Cabut jenggotnya, cabut jenggotnya. Kagak ada jenggot. Sanwani, Sanwani. Sanwani. Demo. Ngapa jadi kayak Ntar dulu, sebentar. Gue jalan cakep-cakep yang godain tuh berondong. Aki-aki godain gue. Ntar dulu. Saya marah. Ini warga saya dipanggil Sanwani. Lihat-lihat dong mukanya Sanwani. Ini siapa? Siapa? Maaf ya Sanusi ya. Gua udah bilang, jangan bemo dulu. Ini Demo. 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 Maksudnya kan saya dulu yang ngomong, Pak RT. Ya, silakan, silakan Pak. Coba, silakan, ayo, Pak. coba bilang, butuh hijau, ayo bilang. Butuh hijau. Tenang, tenang. Saya sebagai asistennya Pak RT. Anda di sana dong, di sana. Ah, nggak enak ah. Soalnya dagingnya gitu, enak-enak sama kamu. Nggak mau situ. Jangan di situ, orang kealingan karpet sini. Gadis ronde. Ini sebenarnya apa permasalahannya? Maaf Pak RT, ini apa permasalahannya? Cabut Mau diwakilin? Mau diwakilin. Jadi biar bicara tidak beramai-ramai. Jangan rame-rame. Iya betul Pak. Oke. Diwakilin sama warga. Lah, Bagaimana si itu yang ngomong? Saya. Si itu ngomong. cabut keteknya, cabut keteknya. Kepret, ketek. Kepret. Aku bini laki orang luar negeri ngomong masih jorok aja. Pak, ini minta dicabut Pak kepretnya. Keputusan Pak RT itu Pak, katanya Karena sudah mengganggu warga. Saya sudah bicara berapa kali. Mas Eko. Putus. Mas Eko. Kamar mandi itu di mana ya? Kamar mandi di mana? Kamar ya. Buka pintu belakang gudang, Kenapa pintu juga- samping Pintu kiri kandang. kamar mandi, yang kanan kamarudin. Pak RT nyimpen beginian kagak bilang-bilang asisten Pak RT. Bukan nyimpen, kan kebetulan di rumah ibu juga kan buka kontrakan, dia kan nggak dapat kontrakan ya Loh kita terima katanya Pak kontrakan. RT Nggak bisa. duda. Sekarang Yang punya katanya kontrakan ibu. Maaf, ditutup. Saya Iya. pengen klarifikasi, maaf tapi saya nggak bisa deket-deket. Kalau deket-deket Berasa ngaca soalnya. Ngaca di mana? Masih kesurupan aja udah punya. Jadi bagaimana Pak RT? Terserah Pak RT dah. Iya, Ada ini. Dia ngontrak sih Pak sebenarnya. RT kita ngontrak. melarang kepada yang lain. Betul. Enggak ngontrak kata Pak RT gratis. Tuh kan beda lagi ngomongnya. Jangan asal bikin kepret. Iya dong. Oh, silakan Kalau ngomongin. sembarangan bikin kepret, gua kepret loh. Iya, jadi gini aja nih. Gimana, Pak RT? Silakan. Ya ini bulan baik jadinya Minta maaf, kita Pak RT, gak minta enak maaf. hati aja. Jadi gini ya, ini kepretnya karena udah dapet dari teman-teman gini kita cabut kepretnya. Nah, gitu Biar yang mau ngontrak-kontrak, yang mau dagang-dagang, yang penting tidak mengganggu orang yang berpuasa. Jangan lupa. Jangan lupa saksikan terus Kampung Sahur Bejo ya. Yang pasti seru banget. Besok kita ketemu lagi. Dan acara ini. Ya, yang punya TV jangan dijual dulu, tonton dulu.